कहीं नहीं है दूसरा हिंदुस्तान, दूसरा हिंदुस्तान, दूसरा हिंदुस्तान। ये दुनिया एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। ये मेरा इंडिया, ये मेरा इंडिया। I love my India, I love my India। ये दुनिया एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। ये मेरा इंडिया, I love my India। ये मेरा इंडिया, I love my India। Of your wholehearted support to our effort to liberate our dear motherland. Now class 4 men perform calculation exercise number 1 to 10. They will begin together. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Do again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Now change. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Do
everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. You got it all, believe it. When you fold it up, oh, and if you fold it up, Tamina, Sangalewa. 'Cause this is Africa. Tamina, Sangalewa. This time for Africa. ওরা কিছু নয়, নহে কিছু মরিয়ান, নাই দেশ কাল পার চলবে, অবেদ ধর্ম জাতি, সব দেশে সব কালে তিনি মানুষের জ্ঞাতি। পূজারি দুয়ার খোলো, ক্ষুধার ঠাকুর দাঁড়ায় দুয়ারে, পূজার সময় হলো। স্বপন দেখিয়া আকুল পূজারি, খুলিল ভোজনালয়। দেবতার বরে আজ রাজা টাজা হয়ে যাবে নিশ্চয়। ছিন্ন বস্ত্র শীর্ণ গাত্র, ক্ষুধায় কণ্ঠক্ষীণ, ডাকিল পান্থ, দ্বার খোলো বাবা, খাইনি কো 7 দিন। সহসা বন্ধ হলো মন্দির, ভুকারি ফিরিয়া চলে। তিনি রাত্রি পথ জুড়ে তার ক্ষুধার মানিক চলে। ফুকারি ফুকারি কয়, মসজিদে কাল শিরনি আছিল, অঢেল গোস্ত রুটি, বাঁচিয়া গিয়াছে মোল্লা সাহেব হেসে তাই কুটি কুটি। এমন সময় এলো মুসাফির, গায়ে আজারির চিন, বলে বাবা আমি ভুকা ফাঁকা আছি, আজ নিয়ে 7 দিন। তেরিয়া হইয়া হাঁকিল মোল্লা, ভেলা হলো দেখিলাটা, ভুকা আছো মরো গো ফাঁকারে গিয়ে, নামাজ পড়িস বেটা? ভুকারি কহিল না বাবা। মোল্লা হাঁকিল তাহলে শালা সোজা পথ দেয়। গোস্ত রুটি নিয়া মসজিদে দিল তালা। ভুকারি ফিরিয়া চলে, চলিতে চলিতে বলে, 80 বছর কেটে গেল, আমি ডাকিনি তোমায় কবু, আমার ক্ষুধার অন্ন চাবলে বন্ধ করনি প্রভু। তব মসজিদ মন্দিরে প্রভু নাই মানুষের দাবি, মোল্লা মুরদ লাগাইছে যার সকল দুয়ারে চাবি। কোথা চেঙ্গিস গজনী মামু, কোথায় কালা পাহাড়, ভেঙে ফেল ওই ভজনালয়ের যত তালা দেওয়া দেয়। খোদার ঘরে গিয়ে কপাট লাগায়, কে দেয় সেখানে তালা? সব দ্বারের খোলা রবে, চালা হাতুড়ি শাবল চালা। হায় রে ভজনালয়, তোমার মিনারে চড়িয়া ভণ্ড, গায়ে ঘাটের জল। মানুষের ঘৃণা করি, ও কারা? কোরআন বেদ বাইবেল চুম্বিছে মুড়ি মুড়ি, অমুক হইতে কেতাব গ্রন্থ নাও জোর করে কেড়ে। যাহারা আনিল গ্রন্থ কেতাব সেই মানুষের মেরে, যাহারা বুঝিছে গ্রন্থ ভণ্ডের দল, মূর্খরা সব শোনো, মানুষ এনেছে গ্রন্থ, আদম দাউদ ঈসা মুসা ইব্রাহিম মোহাম্মদ, কৃষ্ণ বুদ্ধ নানক কবির বিদ্যের সম্পদ। আমাদেরই এরা পিতা পিতামহ, এই আমাদের মাঝে তাদেরই রক্ত কম বেশি করে প্রতিধমনিত রাজে। আমরা তাদেরই সন্তান, জ্ঞাতি তাদেরই মতন দেহ, কে জানে কখন মোরাও অমনি হয়ে যেতে পারি কেহ। হেসো না বন্ধু, আমার আমিষে কত অতল অসীম, আমি কি জানি কে জানে কে আছে আমাতে মহামহিম। হয়তো আমাতে আসিছে বল কি তোমাতে মেহেদি ঈশা, কে জানে কাহার অন্ত আদি, কে পায় কাহার দিশা। কাহারে করিছ ঘৃণা তুমি ভাই, কাহারে মারিছ লাথি, হয়তো উহারে বুকে ভগবান জাগিছেন দিবারাতি। অথবা হয়তো কেহ নহে সে মহান উচ্চ নহে, আছে বেদান্ত ক্ষত বিক্ষত পড়িয়া দুঃখ দহে। তবু জগতের যত পবিত্র গ্রন্থ ভজনালয়, ওই একখানি ক্ষুদ্র দেহের সমপবিত্র নয়। হয়তো ইহারি ঔষে ভাই, ইহারি কুটির বাসে জন্মিছে কেহ জোড়া নাই যার জগতের ইতিহাসে। যে বাণী আজিও শুনিনি জগৎ, যে মহাশক্তি ধরে, আজিও বিশ্ব দেখেনি হয়তো, আসছে সে এরই ঘর। ওকে চন্ডাল, চমকাও কেন?
ভিন্ন জীব, ওই হতে পারে হরিশ্চন্দ্র, ওই শ্মশানের শিব। আজ চণ্ডাল, কাল হতে পারে মহাযোগী সম্রাট। তুমি কাল তারে অর্ঘ্য দানিবে, করিবে নান্দি পাঠ। রাখাল বলিয়া কারে করো হেলা, ও হেলা কাহারে বাজে। হয়তো গোপনে ব্রজের গোপাল এসেছে রাখাল সাজে। চাষা বলে করো ঘৃণা, দেখো চাষা রূপে লুকাইয়া জনক বলরাম এলো কিনা। যত নবী ছিল মেষের রাখাল, তারাও ধরিল হাল, তারাই আনিল অমর বাণী। যাহাছে রবে চিরকাল, দ্বারে গালি খেয়ে ফিরে যায় নীতি ভিখারি ও ভিখারিনী। তারই মাঝে কবে এলো ভোলানাথ গিরিজারা, তাকে চিনি। তোমার ভোগের হাস হয় পাচে, ভিক্ষা মুষ্টি দিলে। দাড়ি দিয়ে তাই মার দিয়ে তুমি দেবতারে খেদাইলে। বন্ধু, তোমার বুক ভরা লোক দু চোখে স্বার্থ ঠুলি, নতুবা দেখিতে তোমারে সেবিতে দেবতা হয়েছে তুলি। মানুষের বুকে যেটুকু দেবতা, বেদনা মচিত সুধা, তাই লুটে তুমি খাবে পশু, তা দিয়ে তুমি মেটাবে ক্ষুধা। তোমার ক্ষুধার আহার তোমার মন্দ দরি জানে, তোমার মৃত্যুবান আছে তব প্রাসাদের কোনখানে। তোমারই কামনা রানী Events that finally led to the Indian Rebellion of 1857. He led the soldiers and they denied to follow the orders given by the British authority. After much confrontations, he was finally executed on 8th April 1857. तेरा मेरा साथ यही तक था। ये तेरी ज़मीं तेरे खून से ही तो सजती संवरती है रांझे। तेरे इश्क की मैं हकदार नहीं, तेरी हीर तो धरती है रांझे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बनके मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। जान मेरी रहे ना रहे, ऐ मेरी ज़मी महबूब मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे। फीका ना पड़े कभी रंग तेरा, जिस्मों से निकल के खून कहे। हाय तेरी मिट्टी में गुल बन के इतनी सी है दिल की आरज़ू। वो तेरी नदियों में बह जावा, तेरी फसल
The fire of protest spreaded very quickly throughout the country. Bengal was no exception. Sannyasi rebellion, Indigo revolt, creation of Vande Mataram, the entry of Bengal Renaissance were some of the steps to do this movement. The Agni Yug marked the Swadeshi activities of Bengal. Who was not there in this freedom struggle? Go through the pages of history and you will find out the sacrifices and contributions of the Tigers of Bengal. Names of Master Da, Surya Sen, Shahid Khudiram, Vinay Badal Dinesh, and finally Netaji Subhash Chandra Bose are never to be forgotten. Among them, Shahid Khudiram was the youngest one. On 11 August 1908, he was hanged at the age of 18 years, 8 months and 8 days. এক 18 বছর বয়সের বিপ্লবী এমন দুঃসাহসী সৎসাহস যেন তার নেশা, দুঃখ কষ্ট বিপদাবোধ যেন তার নিত্য সঙ্গী। অন্যায়ের প্রতিবিধানে মৃত্যুবরণ করা ছিল তার স্বপ্ন। তিনি বলেছিলেন, না লড়তে পারলে বলো, না বলতে পারলে লেখো, না লিখতে পারলে সঙ্গ দাও, না সঙ্গ দিতে পারলে যারা কাজ করছে তাদের মনোবল বাড়াও। যদি তাও না পারো, যে পারছে তার মনোবল কমিও না, কারণ সে তোমার ভাগের লড়াই লড়ছে। তার ফাঁসির সাথে সাথে পুরো বাংলা গর্জে ওঠে, বিপ্লবের আগুন ছড়িয়ে পড়ে আরো দ্রুত। খোকা, ওই খোকা, তুই কোথায় যাচ্ছিস বাবা? কোথায় যাচ্ছিস আমাকে ছেড়ে? তুই কি আর ফিরবি না?
From 1915 to 1935, the non-violent resistance, non-cooperation movement, Salt March civil disobedience movement led by Mahatma Gandhi created the waves to thrash the power of the British government. The thrust of Quit India movement and rebellious fight of Indian National Army shook the roots of the British power during the decade between 1935 to 1945. भारत हमको जहाँ से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्ता हमारा है। भारत हमको जहाँ से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्ता हमारा है। सदियों से भारत भूमि दुनिया की शान है। भारत माँ की रक्षा में जीवन कुर्बान है। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्ता हमारा है। हिंदुस्तानी नाम हमारा है, सबसे प्यारा देश हमारा है। जन्मभूमि है हमारी, शान से कहेंगे हम, सब मिलकर भाई भाई प्यार से रहेंगे हम। हिंदुस्तानी नाम हमारा है, सबसे प्यारा देश हमारा है। आसाम से गुजरात तक, बंगाल से महाराष्ट्र तक, जाति कई गुण एक है, भाषा कई सुर एक है। कश्मीर से मद्रास तक, कई तो सभी हम एक है। आवाज़ दो हम एक है, जाओ। The events like Cabinet Mission Plan, Partition of India and Pakistan, and Indian Independence Act finally paved the way to our long cherished freedom. India became free on 15th August 1947, and Jawaharlal Nehru became the first Prime Minister of Free India.
शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमिता द्रुमदलशोभिनी सुहासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदां वरदां मातरं वन्दे
secretary of the school, Father Himanshu Poti, the parish priest, Sister Kiran, the principal, and my dear teachers and students. Wish you all a happy Independence Day. As we are celebrating this 78th Independence Day, we are reminded of one concept, one word, and that is freedom. Since we have this occasion of Independence Day, we remember that we are free. We enjoy this freedom. However, these two words, independence and freedom, sometimes these two words are also contradictory. What do I mean by that? If freedom is independence, and if you take the word independence to be that I don't depend on anybody, that is not freedom. Freedom is actually interdependence. Now, if I say that we have freedom, do I mean that I am free to do anything at any time? As I am talking, I give you a simple example. As I am giving the speech here, are you free to shout, to yell, to jump, to dance? One thing is, are you allowed? Another thing is, are you free? Yes, you are free to do it, but then you ought not do it. Because freedom is freedom when it works for the good of everybody. If you shout, if you dance, if you jump at this time, it's going to disturb everybody. So that is not freedom. Freedom needs to lead us to the good of everybody. If your parents tell you, don't use mobile phone, go and study, can you tell them that I am free to use mobile because we have got freedom? I'm free to do it as long as I want. Whenever I want to do, I can do it. Well, that's not freedom. Freedom is always for the good of others, for the good of myself, for the growth of others. So this concept of freedom has something, an element of sacrifice. I give up something, and at the same time, I have the privilege to have something, to do something. This element of sacrifice was seen in the freedom movement. You have just seen Khudiram Bose, he was hanged. So for freedom, there are many hundreds and thousands who sacrificed their lives. So giving up one thing and receiving another thing, and that is freedom. Freedom leads to growth of everybody. As we have heard in the morning speech here, the MC was saying that we are celebrating Vikshit Bharat. The theme is Vikshit Bharat. Vikshit Bharat is a Bharat which is growing, a nation which is developing. 78 years of freedom has made India to grow. India is one of the top economies in the world. And by 2030, we are going to be the third largest economy in the world. India has grown spell and bound in all sectors. We were an agrarian nation. We were busy doing agricultural activities. But now the scope of work, profession has totally diversified. We have one of the best defense systems in the world. We have one of the best infrastructure system in the world. We are one of the leading IT or information technology sectors in the world. India
in the next few years is going to rise beyond many other nations, and you are part of this nation. Freedom is given to us to carry it out, to take this freedom forward for the growth of this country, for the growth of our society, and for our individual growth too. So since you have got this freedom, we need to remember that freedom is freedom with responsibility. We do have some responsibility. What is your responsibility today? Your responsibility is to study well. Study well, grow up. I believe I am speaking to some of the future presidents and prime ministers of India. Some of the IPS officers are sitting here. Some of the IAS officers are sitting here. Some of the best doctors of the world is sitting here. Some of the best engineers I am speaking to today. I am privileged to do it. Well then, we need to be responsible, to study well, to be focused, and to participate in the Vikshit Bharat, to participate in the growth of India and take this nation forward to a place where India will be glorified. Now my last point to you. My last point is, India won this independence, this freedom, in fact through non-violence. You have seen Mahatma Gandhi. There was violence, there was bloodshed. We know that. But then ultimately freedom was achieved by non-violence. Freedom was achieved by truth, satyagraha. So my last word to you is, let us adhere to the truth. Let us remain non-violent, be lovers of peace. Responsibly enable ourselves to grow, help others to grow, help the society to grow, and make a Vikshit Bharat. Thank you so much. दूर उस आकाश की गहराइयों में एक नदी से बह रहे हैं आदि योगी। शून्य सन्नाटे टपकते जा रहे हैं, मौन से सब कह रहे हैं आदि योगी। योग के इस स्पर्श से अब योग में करना है तन मन। सांस शाश्वत सनन सननन, प्राण गुंजन धनन गणनन। उतरे मुझ में आदि योगी, योग धारा छलक छन छन। सांस शाश्वत सनन सननन, प्राण गुंजन धनन गणनन। उतरे मुझ में आदि योगी, उतरे मुझ में आदि योगी।
अस्तित्व मेरा और कर दो चूरा चूरा। पूर्ण होने दो मुझे और होने दो अब पूरा पूरा। भस्म वाली रस्म कर दो आदि योगी। योग उत्सव रंग भर दो आदि योगी। बज उठे ये मन सितारी झनन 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 झनन। सांस शाश्वत झनन सनन प्राण गुंजन झनन झनन। सांस शाश्वत झनन सनन प्राण गुंजन झनन झनन। सांस शाश्वत झनन सनन प्राण गुंजन झनन झनन। उतर मुझ में आदि योगी योग धारा छलक छन छन। सांस शाश्वत